Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Camp 26, block óiye de F4. Block F4, Musni, Noyapara, Bilor madi, Nunor maçor madi. Toi onora aijja mani de asé yián ekkán ai, onora itarattu de asé ekkán muk zubani loite aiccí, onora de asé cúndor gorí buzíba buli aró acá ummid gorír. Toi onor nam? Setara. Onor hédmazir nam? Hédmazir nam Saramu. Cáitmazir nam? Cáitmazir nam Zafer. Toi Ustammazi. Ustammazi. Toi one decór hon farar? Mondu Fansar. Mondu Fansar. Onor bafor nam? Tarmiya. Toi onorare de asé, chairman Zafore ki goijjé de? Ete raitor 12 baze aiyóre añára hoódde tuáñra baáre no niyóle tuáñra lendera lendera górot zaibo maincóre ata. Ete mui dóre baáre niyóle mui ite mor bosór bútore gorí mor battuwai meféraiyé, mor toccói meféraiyé, mor hoódde ikká ingi. Mui dóre baáre neri giyóm boi. Baáre neri zai baade mor mui uggúa asé, mor mui uggúa átole mui ikká giyóm boi. Ikká zai baade amar uggúa baade aisé, amar dite gorom aijja asé. Aijja asé, amare mui gusana ekkán amar lugu táke, gusana amare tará beçaile hotá hoór, mor dóriya rainne. Tolla binne bisar óibo, mui hoódde mor loi hotá binne bisar, mottú beçain 10 zon, dóra hoiyóm. Enke baade ibare uggúa baade ibare zuro gorí zai, baáre neri zai baade ta hoódde, mui uggúa faranare dóro mon de enke hoiyé. Enke faranare de, no, e tuaicót de, torona dara furbo enke, enke mane ta hoódde, tolla binne bisar óibo, enke mor dór jari dibo. Toi onor nam? Rubina. Rubina. Toi onor bafor nam? Solim. Solim. Toi onor camp yián hodún? Ki camp? Block? 84. Toi camp? 26. Camp 26. Toi onora de asé chairman Zafore rape goijjé de sóiyi né? Ji, sóiyi. Sóiyi de no ni? Toi kenke hondilla gorí mani hon thaimor mazé aiccé te? Raite 2 baze. 10ta baze, uggúa baze zagói zugói gorí aré. Toi añí no aiyí, sai sai bola zuri añáre gal sibi dóijje. Óde endilla endilla re, fase army aiyé. Hén no gorí no buzí, cónke añí bodda cúkku no fari no buzí. Te héndilla gorí neli giyói. Toi ibá onor fisótti, toi ibá onor ki? Bái. Bái. Onor nam ki nam? Muhammad Shafiq. Muhammad Shafiq. Onor bafor nam? Lalu Miya. Lalu Miya. Onor Bormar hon farar? Fatansa Mongdu. Fatansa Mongdu. Toi onor block ibár nam ki nam? F4. F4. Cáitmazir nam ki nam? Ustammazi. Hédmazir nam? Salamu. Salamu. Toi onorare chairman Zafore, onorare, onorar boininore rape goijjé de yián sóiyi, one cúndor gorí hoi faro né fakka gorí? Ítara zehón uzur diyé, zehón dhoóñr gorí zehón uzur diyé, uzur diyé moton añí doroza thala kúlite kúlite báñgi baáre neli aigiyói. Baáre neli aiyóre añí tui uggúa hédmazi, aijja kalla endilla obosta dahá za, tui kalla baáre engori hafor, endilla girgira hafor kalla. Hóde bái, añí manúic dóri di, tor boinore manúic gorí de, manúic dóri di. Etún ratiya ki manúic, etún fara asé de né eçé? Tui fara 15 zon, 15 zon toré fara diya fore. Añárattú fara nizor uçé kuno córe bogera eros, toré zena gora di din, indi ki reit ar? Añí hén hoiyí ítare. Hén hoiyí tobe de añárar uggúa bái aiccé. Añí bái bái zehón aiccé, bái híbare uçé nize yari. Dua samana diyari, mobail ma tuli, tui haram manúic, tui sontaras, hén gorí yari. Sóbi tuli yari, manúic íbattú 8000, 9000, 10,000 gunai dilor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora buzí faijjó buli acá gorir. Alhamdulillah rabbil alamin.